Gbǎví nǔkpénúgɔ́nu Sojo TV xɔ́ntɔn, mi kúdó gbadanu. Jɛ ɖo to lɛ́ɛ gan tɔn xo bɔ mǐ kó wá xɔsá, xóta lɛ́ɛ yě ɖíe. Énɛ́ tokplé ɖaxó e yě bló hwenɛ́nu ɖo Benɛ́ɛ tomɛ é ɔ́, é ɖo xwe 32 bló wɛ din, bɔ mǐ yí jǒnɔ ɖokpó nú mi, bɔ é ná ná mǐ mɔjɛmɛ kpɛɖé ɖo gbeta énɛ́ lɛ́ɛ sín alixo. Dadá Gbɛhanzin dɛ wɛ nɔ ɖe jínjɔ́n dadá zinkpo tɔn mɛ, bɔ lě e nǔ wa lɛ́ɛ ɖo nyǐ gbɔn dɔ̌n é ɔ́, mi ka ná lɛ́ ɖó mɔjɛmɛ tɔn cóbɔ xó ɖěvo ka ná lɛ́ wá sú ta nú ée un ɖó hǎ nú mi din lɛ́ɛ é. Mɔjɛmɛ ɔ́, zaanɖé din wɛ. É ná cɛ nú mi ɖésúnɔ, un lɛ́ vɔ́ lɛ̌ hwenu gbe bó dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖo fí e mi ko ɖe lɛ́ɛ bǐ. Mǐ bɛ́ nǔ wa ɖidó nɛ́ bɔ mi ná tunwun ɖɔ ayǐhɔ́n ɖo Dadá Hwegbaja ayikúngban jí bɔ hǐnhɔ́n byɔ́ hɔn mɛ. Dadá sɔ́ dó azinkpo mɛ nǔwiwa ɔ́, è bló ɖo Danxomɛ dɔ̌n, bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé bɔ Brice Kpɔdán é ná ná mǐ mɔjɛmɛ tɔn. Ní axɔ́sú ɖɛ wɛ nɔ ɖe. Axɔ́sú ɖɛ wɛ nɔ ɖe. Gbɛmɛ fí lɛ́ɛ ɖɛ wɛ nɔ ɖe. Gbɛmɛ fí lɛ́ɛ ɖɛ wɛ nɔ ɖe. Ní axɔ́sú ɖɔmablí ɖɔmawí hwebǐ ɖo tɔ mɛ. Axɔ́sú ɖɔmawí hwebǐ ɖo tɔ mɛ. Ɖɔ hwe tɔn nɔ wlí hwebǐ zɛ̌n ǎ. Ɖɔ nyi dó tɔ tɔn wlí hwebǐ zɛ̌n ǎ. Xwebí ɔ́. Bɔ xwé gle ná fá. Bɔ è nyí axɔ́sú, xwé ná fá, bɔ gle ná fá. Ní axɔ́sú wɔ ɖɔɖɔ. Axɔ́sú wɔ ɖɔɖɔ. Xwebí ɔ́. Xɛ dó azin ma gblɔn dó asú kpó asi kpó jí. Xɛ dó azin ma gblɔn dó asú kpó asi kpó jí. Gbɛ wɛ ɖe nyí mi xɛsú. Gbɛ wɛ ɖe nyí mi xɛsú. Bɔ vǐ kpó dɔkun kpó ɖo wɔ ɖɔɖɔ. Bɔ vǐ kpó dɔkun kpó ɖo wɔ ɖɔɖɔ. Ní axɔ́sú vǐvítɔ́ ɖé mɛ. Axɔ́sú vǐvítɔ́ ɖé mɛ. Ní axɔ́sú vǐvítɔ́ ɖé mɛ. Axɔ́sú vǐvítɔ́ ɖé mɛ. Nǔ ba mɛ bǐ nyí nyanya ǎ. Nǔ ba mɛ bǐ nyí nyanya ǎ. Gɛdɛgbě ví. Gɛdɛgbě ví. Jɛ̌tɔ. Jɛ̌tɔ. É wɛ nyí vǐvítɔ́ ɖé mɛ nú Hwegbaja. É wɛ nyí vǐvítɔ́ ɖé mɛ nú Hwegbaja. Ɖě nɔ ko nyí gbɔn ɖo Danmɛ yíkúngban jí ɔ́, nú dadá ɖé yi alada, è nɔ sɔ́ vǐ ɖaxó e ɖo fínɛ́ é. Vǐ ɖaxó e nyí vǐ ɖaxó e ná nɔ Dadá Gbɛhanzin sín do mɛ ɔ́, aluunsun sín azǎn 22gɔ́ é wɛ ko sɔ́ omɛ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ susu e ná jɛ xá é, acɔ́ e ná jɛ xá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é, ɖɛ e ná xo é, è xo bǐ xwíí. Éhɔ́nmɛ, é nyí zofínkplɔ́sun sín azǎn 28gɔ́ ɔ́, Dadá ɖɛ wɛ nɔ ɖe Gbɛhanzin é slɔ́ ɖo jǐ mɛ. Hǔn azinkpo e nyí jǐ mɛ xɔ́sú tɔn é, é azinkpo mɔ̌hunkɔtɔn é lɛ́ slɔ́, bɔ Danmɛtɔ́ ɔ́ bǐ xwíí ɖo awǎjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Awǎjijɛ énɛ́ e Danmɛví lɛ́ɛ è ko ba kpo sín xwe mɔ̌kpán é, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó Dadá ɖɛ wɛ nɔ ɖe é wá nǔgbó, bɔ nǔ e ko nyí nǔ bó nyí nǔdáblu ɖo gbɛmɛ fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǎ ɖe ɖɛ bǐ xwíí. Énɛ́ wɛ zɔ́n sɔ́slɔ́ tɔn ɔ́, é nyí awǎjijɛ nú Danmɛto ɔ́ bǐ. Nǔ e nyí agbǎlyá è nɔ da é, gan 5 mɛ ayǐtéhɔ̌nnu é wɛ da agbǎlyá nukɔntɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ Danmɛto ɔ́ bǐ cí te, bó sixú kpa susu nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn é. Hǔn Dadá ɖɛ wɛ nɔ ɖe jǐ mɛ xɔ́sú é slɔ́ égbé ayǐtéhɔ̌nnu, bɔ Danmɛto ɔ́ bǐ ɖo awǎjijɛ mɛ. Hansinɔ adǒdó e Benɛ́to tɔn Noé Victorine Agbatɔ e hansinɔ nyǐkɔ tɔn nyí Vivi International é, é nyí matíntɔ́ ɖo taátagbe azǎn 15gɔ́ zofínkplɔ́sun xwe 2022gɔ́ tɔn ɖo xwe tɔn 75gɔ́ mɛ, bɔ mǐ ko ná mi mɔjɛmɛ nɛ́ ɖo fí ayisɔnmɔ é ɔ́, azǎn e yě sɔ́ bó ná sɔ́ Noé ɔ́ ɖó tɛn tɔn gǔdo tɔn mɛ nɛ́ nyí nyɔ̌nuzángbe azǎn 10gɔ́ xwejísún xwe 2022gɔ́ tɔn. Hǔn Noé ɔ́, fífáhan wɛ é nɔ ji, bɔ hwenu e yě bló tokplé ɖaxó gɛngɛn ɖo Benɛ́to mɛ é ɔ́ ɖo xwe 32 gblǒlǒ mɛ dɔ̌n ɖíe din. É wɛ Noé énɛ́ ɔ́ é ji han tɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Un ɖo koli jí é, Bɔ han énɛ́ jí ɖo fínɛ́ é ɔ́, é xo ayixa lɛ́ɛ bǐ zlɛ́ ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ mi ná tunwun kpowun ɖɔ Noé ɔ́, fífá kan wɛ é nɔ xo ɖo han tɔn jiji lɛ́ɛ bǐ sín ali nu. Hǔn fífá han énɛ́ e nɔ ji ɔ́, é zɔ́n káká lobɔ Benɛ́to ɔ́, acɛkpikpa Benɛ́to ɔ́ tɔn, é ɖó wuntun Noé ɔ́ ɖo nyɔ̌wa tɔn sín ali nu ɖo xwe 14 ɖíe gbló Lomɛ dɔ̌n wɛ bló nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn azǎn énɛ́ ée mi ná tunwun kpowun ɖɔ yě sɔ́, bɔ mi ná yi nɔ hɛ̌nnumɔ tɔn lɛ́ɛ gúdo bá sɔ́ Noé ɔ́ ɖó tɛn tɔn gǔdo tɔn mɛ é ɔ́ nɛ́ nyí nyɔ̌nuzángbe azǎn 10gɔ́ xwejísún tɔn nɛ́. Hǔn susuxɔ nú Noé ɔ́ sín nǔwiwa e bló wɛ mɛ lɛ́ɛ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo wɛndomɔ lɛ́ɛ jí é ɔ́, mǐ ɖó ha kpɛɖé nú mi ɖo fí ayisɔnmɔ, yě ká lɛ́ kpo ɖ'é wú. Bɔ Nɛ̌ Lolive ɔ́, mǐ mɔ é ɖésúnɔ, bɔ é wlán nǔ kɔn nyi wɛndomɔ tɔn jí, lobo xɔ susu nú Noé ɔ́ titewungbe, é ɖokpónɔ ka wɛ ǎ. Kalamu Layi ɖo fínɛ́ din ɔ́, é ɖésúnɔ xɔ susu nú Noé ɔ́ gbɔn unflágbɛjí gɔ́nu ɔ́ jí. Yě hansinɔ lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ a, ayɔ ɖé lɛ́ɛ wɛ a, yě sukpɔ́ ɖésú, mǐ ná si lɛ́n bǐ ɖo fí din ǎ. Hǔn ɖo malín málín mɛ din ɔ́, acɛkpikpa kpódó hansinɔ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná sɔ́ susu xixɔ nú nǎjinɔ gɛngɛn ɖokpó sɔ́ ɖ'ayǐ, lobo ná bló ɖó matíntɔ́ sín ta mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́, é nyí jagě ɖokpó bɔ mǐ gbo nú mi. Xwe 32 ɖíe din, bɔ tonukún lɛ́ɛ yě yi tokplé ɖaxó gɛngɛn ɖokpó ɖo gbɛɖutɛn PLM Alejo tɔn ɖo Kútɔ́nu. Hǔn tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, yě sɔ́ gbeta ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, bɔ gbeta énɛ́ ɔ́ é sukpɔ́ ɖésúnɔ. Gbeta énɛ́ lɛ́ɛ ná sixú xwedó bó ná wa nǔ bɔ fífá kan xixo ɔ́ é ná tíin ɖo Benɛ́to mɛ ɔ́, é ko ɖo xwe 32 bló wɛ din. Sójó TV mɛɖaxó Constant Agbidinukún sín jǒnɔ. Mɛɖaxó ɔ́, xójlázɔ́watɔ́ wɛ n'i bó ka ko ɖo gbɔjɛ tɔn mɛ. Hǔn mɛɖaxó ɔ́, é mɔ nǔ jɛ é nyí gbeta ɖaxó bɔ è sɔ́ hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ, é ná ɖó ha kpɛɖé nú mǐ. Tagbesɔ énɛ́ ɔ́, mǐ yi é ɔ́, ɖó nǔ e jijɛ to ɔ́ mɛ ɔ́ sɔ́ nyɔ́ ǎ. Mǐ yí gbe nú hǔzúhúzú ɔ́, bɔ mǐ ɖɔ hǔzúhúzú xó káká sín 26 octobre 1972, bɔ Kérékú kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó yě yi to ɛ, bó ɖɔ mì ná bló ɖagbe nú mǐ. Yě mɛ e nyí gbɛ̌ bó ɖó gbɛ̌ta tɛnmɛ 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 é, gbɛ̌ta ɖě tíin bó nyí Conseil exécutif national, ɖě tíin bó nyí Comité permanent Assemblée nationale révolutionnaire, ɖě tíin bó nyí bureau politique, comité central, yě mɛ bǐ wɛ kplé. Bó ɖɔ lě e nǔ éyɛ́ jɛ din é ɔ́, è ma yá wǔ ba xó jɔ xó d'é wú ǎ, é ná dɔn myá myá wá. Ɖó énɛ́ ɔ́, mì byɔ́ ɖɔ 1990 ɖo sunzán atɔn e è nǎ mɔ jɛ nukɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ mǐɖée, bó ɖɔ xó ɖo mǐɖée tɛ́ntin, bɔ nɛ̌ Benɛ́ to ɔ́ ka ná nyɔ́ bɔ é ná nyɔ́ nú mǐ, fífá mǐtɔn nɛ̌ mǐ ka ná mɔ gbɔn, gbe ɖokpɔ́ mǐtɔn nɛ̌ mǐ ka ná wa azɔ̌ gbɔn. É wɛ énɛ́ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ yě wá yi gbesɔ mɔ̌kɔtɔn, bó bló sun ɖokpó, yě bló azǎn ɖokpó ɖokpó 10, du 19 au 28 février 1990, bó gbéjé nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n, bó wá yí gbe dó nǔɖé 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 jí. Ɖagbe nukɔntɔn e nɔ jlé mǐ hɛn mǐ ná nɔ ɖɔ xó ɖo mǐɖée tɛ́ntin, bó sɔ́ ná ɖi xɛsi ǎ. Ɖó hwenɛ́nu e ɖɔ è ɖe ɔ́, PRPB ɔ́, xó bǐ wɛ è nɔ ɖɔ ǎ. A ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ zé we yi ján ayǐ. A ma yi nɔ Davi gǎn xwé, a ma nɔ kán gezo ǎ, a yi sé gbana. Bɔ è nɔ bɛ́ mɛ yi ján ayǐ titewungbe bó nɔ kanbyɔ́ lɔ ǎ. Bɔ nǔ e jló mɛ é nǎ zé we dó ǎ. Énɛ́ sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ. Mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ xó, bɔ togán wɛ a, acɛkpikpa ɖo nǔɖé wa bɔ é ma nyɔ́ ǎ, mǐ hɛn mǐ ná nɔ kɛ nu d'é wú kpódó yɛ̌yi kpó. É ɖɔ mǐ ná kɛ nu bó zun mɛ wɛ ǎ. Yɛ̌yi wɛ nǔ bǐ, bɔ mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ. Mǐ ɖɔ din ɔ́, é kún sɔ́ nyí gouvernement ɖokpó wɛ kpa acɛ nú mǐ ó. Fí ɖé lɛ́ɛ ɖe, bó nyí institution de la République, bɔ gbɛtɔ́ hɛn ná ɖo fínɛ́ bó ná nɔ ɖɔ xó jɔ xó dó to wú, bɔ nǔ e gouvernement bló é jɛ́n ná xo alɔ ná ǎ. Énɛ́ nyí Assemblée nationale nɛ́. Énɛ́ mǐ ɖɔ Haute Cour de justice nɛ́, bɔ mɛɖé wa nǔɖé sɔ́ nyi do bó nyí gǎn ɖaxó ɔ́, lě e è nǎ nɔ sɛn dó e gbɔn é. Mǐ nɔ fínɛ́ káká mǐ ɖɔ nǔɖé hɛn ná nyí Conseil économique et social. Bɔ yě hɛn ɔ́, Béninois lɛ́ɛ ná nɔ dɔ̌n bó ná nɔ ɖɔ xó dó to ɔ́ wú, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ nǔ lě ná nyɔ́, nǔ lě ɔ́ é ka bló gbɔn lě ɔ́ lo. Mǐ nɔ fínɛ́ káká mǐ lɛ́ ɖɔ nǔ ɖěvo hɛn ná nyí HAAC. Mǐ mɛ e nɔ ɖɔ xó bó nɔ jlá nǔ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ nǔ bǐ jɛ́n mǐ nɔ wa sɔ́ nyi ɖagbe nɛ́. Mǐ hɛn ɔ́ mǐ nɔ wá bló nǔɖé lɛ́ɛ bɔ é nɔ nyɔ́ ǎ. Mɛ e ka nyí mɛ bó jínjɔ́n ayǐ ɖé lɛ́ɛ bó ná ɖɔ xó dó ta mǐtɔn nu mǐtɔn nu, bó ná ɖɔ nǔ lě lě mi bló gbɔn bɔ é ná nyɔ́ é ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ ɖɔ é ná lɛ́ tɔ́n. Mǐ nɔ fínɛ́ bó kpɔ́n káká káká, mǐ lɛ́ ɖɔ Bénin ɔ́, mǐ nɔ nyí République populaire du Bénin, mǐ kún sɔ́ ba énɛ́ ó, mǐ ná nɔ nyí République du Bénin kpowun. Bɔ drapeau mǐtɔn xóxó e vert jaune rouge bɔ è gbɛ̌ é ɔ́, hweɖénu é ɔ́, bɔ révolution ɔ́ ɖɔ é kún sixú nyí mɔ̌ bɔ é nyɔ́ é ɔ́, mǐ lɛ́ wá yí gbe ná ɖɔ vert jaune rouge ɔ́ ná lɛ́ wá. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpó mɔ̌ ká jɛ égbé. Bɔ démocratie ɔ́ kpo yi wɛ. É ko jínjɔ́n ayǐ ǎ, é ka ko sú hɔn ǎ. Hɔn kpo te. Bɔ glǎ kpo te wɛ mǐ kpo ɖuɖu wɛ bó kpo yi wɛ. Mǐ kpo gbe tɔn dó wɛ, mǐ ko jó gbe ɔ́ dó bǐ ǎ. Mǐ ka sɔ́ si jó gbe ɔ́ dó bǐ gbeɖé káká có gbɛ ɔ́ ná vɔ ǎ. Ɛɛn, ɖó régime e nyí régime tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, mǐ ko mɔ bǐ ɖo to mɛ fí. Mǐ mɔ e mɛ ɖokpó ná kpacɛ ná é, mǐ mɔ mɛ atɔn ná kpacɛ ná é, mǐ mɔ e militaire ná kpacɛ ná é. Tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ mǐ ko mɔ. Mǐ lɛ́ mɔ ká mɔ révolution bó ɖɔ marxiste-léniniste, socialiste scientifique. Donc ɖě sɔ́ ɖe ǎ, mǐ ko kpɔ́n bǐ bó tunwun nǔ e nyɔ́ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, bó tunwun ɖɔ élɔ́ wɛ nyí ɖagbe ɔ́. Nǔ towe ná dɔ́ ji káká énɛ́. Énɛ́ nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo to lɛ́ɛ bɔ mǐ cyán mɛ ɖo alɔ mǐtɔn nu fí lɛ́ɛ é ɔ́, mɔjɛmɛ tɔn ná mì ɖo te wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Égbé tɔn ní nɔ mɔ̌ bónú é yi sɔ.